Ewe, my country people, e don happen again. E don set like this. Now, e don dey very, very obvious now, say for the world to know say this woman wey dem dey call May Edochie did not do anything to Yul Edochie because of the ill treatment wey the man dey give am with Judy Austin. So right now, right away, our beautiful Nollywood actress, you guys know that Rita Edochie has been supporting May Edochie right from time. So right now, my people, it's not a small something. Now she don burst everywhere. Una see am say this woman dey always dey come media, come dey talk am say, see say May Edochie na be the legit wife. I know say the man dey misbehave, but the woman talk am yesterday. She said the egg wey Juju Austin use for Yul Edochie, say e go soon break. You understand? My country people, it's not a small something, no. Even when me, Papa, get one-on-one conversation with May, May tell me say the pikin wey kpai, wey dem dey call Kambili Chukwu, she say the pikin no dey sick. Say the thing surprise am, say her pikin no sick. My people, this woman, the kind of evil wey dem meted on this woman, e shock person o. My ogbonge people, do you guys know that even Juju Austin sef, Yul no marry am? Hey, wey, side chick. Hey, the reason why I call Juju Austin side chick na because of our beautiful Nollywood actress they call Rita Edochie. She don confirm am today, today, like right now, right away. I go dey show am to una, make e no be like say na me talk am. She say Juju Austin is a side chick. He say all those wey dey come dey give May woto woto. He say make May no mind them. Say dem dey look for how they want to push am comot. And if you look really, you will see that they are trying so hard to push the woman out of Yul Edochie so that make e be say Juju Austin go just come enter gidigbam. But like this, she don confirm am say Yul Edochie and Juju Austin, they are not married at all. Hey, hey. All right, make I show una how she take talk am. All right, watch it now. This is how our beautiful Nollywood actress wey they call Rita Edochie burst everywhere. She said, "My darling daughter, Queen May Yul Edochie, you were married legally, traditionally, and church wedding by Yul Edochie, and that is the reason you are the only legit, verified, and known wife of Yul Edochie, fully recognized by the entire family of the Edochies. So all those that are fighting you with that, you call am stupid side chick. Chai." He said they have God Almighty to contend with. Their game will soon be over. Happy Sunday, my blessed people in the world. Honestly speaking, this one enter o. He say na side chick. Juju Austin, he say you be side okpo.